Umur boleh 30-an, tapi masa lutut sudah sering krek pas berdiri? Atau sendi tangan suka ngilu pas buka tutup galon? Nah, ini dia Etawalin, susu kambing Etawa yang dipadu herbal kayak jahe sama temulawak, buat bantu rawat sendi dan tulang, biar tetap kuat walaupun aktivitas padat. Rasanya enak, nggak bau kambing, dan cocok buat kamu yang mau tetap aktif tanpa drama nyeri lutut dan sendi. Yuk cobain Etawalin sekarang, klik di keranjang dan rasain bedanya sendiri.